Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai lĕ pul lĕ mơ̆ng găp khăp iêng găp dŭm ih hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn găp djuai pul ah, si ngă drơi ƀuh laih hrơi anai. Kơnuk kơna Yuăn klin dŏ mă lŏn ala Đêga drơi, kơnuk kơna Yuăn klin dŏ ngă jhat kơ drơi đaŏ Ơi Adai, kơnuk kơna Yuăn klin dŏ rŭng răng, dŏ kơtư̆ juă, dŏ msĕ si drơi ƀuh si ngă kơ drơi tơdah drơi wĭt lač kơ bruă ñu ngă jhat, tơdah drơi wĭt lač bruă ñu kơtư̆ juă drơi, msĕ si drơi ƀuh hrơi 11 mlan 6. Ñu lač kơ drơi pirat ih, drơi mă jŭ. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang kơ klei anăn si drơi ƀuh. Snăn drơi ƀuh kơ jih jang klei ñu kơtư̆ juă, klei ñu ngă jhat ƀai. Snăn mơ̆ djŏ drơi ôh pirat, ñu pirat djŏ mơ̆. Tơdah ih mâo lŏn mă hĕ lŏn ih, tơdah ih mâo hma mă hĕ hma ih, tơdah ih mâo sang čuk hĕ sang ih. Ih ƀuh yơh, tơdah ih mâo êdeh tŭng mă hĕ sĕ ih dŏ, êdeh mô tô zet mĭ ma anai ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh Yuăn klin pirat. Snăn yơh jih jang klei anăn tui si ñu lač kơ drơi anăn, jih jang dŏ bruă Yuăn klin ngă anăn. Ñu lač drơi pirat. Bơ ih ƀuh si ngă drơi hĕ pirat, mơ̆ dah Yuăn pirat, Yuăn klin pirat. Yuăn ngă pirat, ñu ngă anŏ pirat ñu anai yơh tlă đa pơta. Ñu dŏng brơi tơlơi soh kơ ta. Ñu ngă pirat. Ñu nao pơrai ta. Ñu nao pơk lŏn mai ñu ta, nao pơdjai ta, nao krư̆ ta. Čăm ñu lĕ ta pirat. Čăm Ơi Adai kơ ƀuh yơh. Ƀing gơ̆ kơnao kơ thâo yơh. Tơlơi ñu ngă anăn. Anăn tơlơi ñu ngă anăn nao kơ ƀôn sang lĕ. Arăng brơi ñu thâo pleh, arăng lĕ, arăng čang mâo tơlơi pap. Tơdah ƀu mâo tơlơi pleh ñu ngă anăn nao, arăng mâo tơlơi pap ôh. Mơ̆ng anăn, arăng hĕ. Ơi Adai pap 77 wơ̆t, ñu lĕ. Samơ̆ ƀu mâo, ƀu thâo pleh, ƀu thâo phai hĕ tơlơi soh. Ngă anăn nao lĕ. Thâo pap mơ̆ng ta mơ̆ng anăn. Mơ̆ng anăn lĕ, sel kâo lĕ, kâo tơlơi pap dơ̆ng. Ƀu đăm thơ̆ng ta. Yua kơ arăng lĕ Ơi Adai krư̆ ƀăng hĕ đăm pap dơ̆ng lĕ. Gao mông lĕ. Gao mông lĕ. Ơi Adai tơlơi pap anăn. Tơlơi Yuăn klin anai ngă kơ ƀôn sang kơ jơ̆ng tơi, plơi pla. Tui lĕ nao pô kơ mjing, yua lăm lĕ ñu kơ pô prŏng. Gơ̆, jing lĕ kơ pô prŏng. Ƀơi tỉnh Gia Lai dih. Jing lĕ tỉnh Gia Lai tăng lĕ ngă bruă prŏng. Sơyơng wơ̆t ană plơi pla ƀôn sang dih. Kơ mjing wơ̆t plơi pla ƀôn sang dih arăng thâo, arăng ƀuh. Aya tui ră kơ jơ̆ng tơi ană mơ̆n ƀôn sang đuaĭ pơ Thái Lan anai dơ̆ng lĕ. Ƀuh yơh. Anai dơ̆ng lĕ lĕ. Eo mĭ kơ mjai, eo ma kơ lơmông rông ƀơi jai, kơčăč ƀơ̆ng jai. Anai yơh, ƀu dih lĕ kơčăč ƀơ̆ng jai. Rông jai, čuh ƀơ̆ng jai. Anai dơ̆ng hrĕ plơi dơ̆ng mơ̆. Ƀuh yơh. Lĕ anŭn, lĕ anŭn tin, lĕ anŭn mơ̆ lĕ. Arăng thâo abih yơh. Ƀing đưm đă ră hlâo gơ̆ ta ƀuh lŏn đuaĭ. Tơ ta, ta ƀuh lŏn đuaĭ, ta đuaĭ yơh, ta kơ wơh duah kâo. Kâo čang arăng kra tơlơi tơm tơm. Ta ƀu dưi yơh, samơ̆ ta kơ wơh, ta kâo. Ta kơnang, kơnang hlơi. Kơnang kơ Liên Hiệp Quốc, quốc tế. Ƀing tuan ơi yă, ƀing lơgơi kơhnâo kơnăk dih. Phat kơđi. Ñu lĕ kơ čreh bĕ ta lĕ ñu lĕ mơ̆ huĭ ôh. Ñu yơh kơtang, ñu yơh song khin. Ƀuh ñu lĕ ñu pang, ñu lĕ blah Mi, blah Prang, ñu lĕ tui soh ñu lĕ. Samơ̆ ta lĕ blah Mi, blah Prang mơ̆ tui soh tơm dŏ lŏn ala arăng mơ̆ ñu. Ƀuh ta lĕ. Tơlơi ñu mơdĕč, tơlơi ñu plač, tơlơi ñu plư anŭn arăng ƀuh čih yơh. Arăng lŏn ala arăng thâo čih yơh. Arăng ƀar arăng lŏn ala arăng lĕ ƀu thâo Yuăn tlañ Yuăn ƀar. Yuăn sĭ ană čreh bĕ ta pơdjai ană Đêga ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ. Eo lah hlâo mơnơ̆ng kơ mơtâo. Kăn areng čư̆ siăng pih yơh, Yuăn mă. Mơnuih mơnam pă ñu lĕ sĭ pih ană arăng sôt. Ƀu ană mơ̆n, dơ̆ng mơ̆n ƀôn sang ta, ană tơm dra ta. Ngă hĭ tlŏ hĭ jrao, ƀă đa phă Thái, đa kăt sang ană. Ƀuh ñu ngă ană čreh bĕ ta. Ñu pĭ pơdjai. Pĭ pơdjai pih. Ñu pơrai pih. Pơhrŏ hrăp pơhrŏ ñu ngă dơ̆ng. Ñu deh đa mơ̆ng jrao, đa mơ̆ng tơlơi mơnam pĕ, liệt đa ƀĭ. Sô liệt ƀĭ. Hrĕ pih yơh mơnuih mơnam ta. Đa đương ñu lĕ, ñu lĕ. Đa jrao ñu lĕ. Đa pih rŭng ta. Tơlơi Yuăn ñu ngă anŭn. Ƀuh pih yơh yang sat. Anai arăng lĕ anai mă kui thua trăn anai sang trăn kăk ñu lŭm anai lĕ Yuăn klin. Ƀuh yơh. Ƀu lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ, ñu lĕ chống đối nhà nước phá hoại đoàn kết ñu lĕ. Ƀu lĕ ngă hma phá hoại, ngă hma hă. Lĕ, ñu lĕ chống đối nhà nước dơ̆ng, ñu lĕ. Ñu lĕ chống người thi hành công vụ dơ̆ng, ñu lĕ. Ƀu ta mơnuih pô lŏn ta ngă hma, ta tlam wĭt pơ sang. Mơ̆m nao pơ hma, tlam wĭt pơ sang. Ñu tui tơl sang ta tơl hma ta. Lĕ ta dơ̆ng, nó chống người thi hành công vụ. Ƀuh sai luật nhà nước ñu lĕ. Đất nhà nước ñu lĕ. Nhà nước mơ̆ng ñu hmâo ñu, mơ̆ng lŏn Ơi Adai kơ hrưp jing. Ƀuh yơh. Tơm ñu lĕ đất nhà nước, nhà nước pin pin lŏn, pin Hà Nội djă nao lŏn pô đa mơnăn lĕ đất Hà Nội lĕ, đất nhà nước lĕ. Ƀuh yơh. Hà Nội tơma pô nao lŏn mơnăn lah. Hà Nội tơma pla keo mơnăn lah. Hà Nội tơma pla mtao mơnăn lah. Hà Nội mơ̆ hmâo ƀen e mơnăn lah. Tơm tơlơi ñu ngă anŭn tơdah ră Ơi Adai či rŭ ih nua. Anai rŭ ih nua. Ƀing ñu pơdjai, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Ñu rŭ Ơi Adai rŭ ih nua sa hrơi. Thŭn 2004. Yơh lĕ. Ƀơi lŏn arăng lĕ hủy hoại anŭn. Arăng sĭ rŭ ih nua. Ñu tuh ih nua thŭn 2004. Ih lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh lĕ. Lăm lĕ Ơi Adai ƀu hmâo mơta, Ơi Adai hmâo, Ơi Adai tŭ kơsem lăng nanao rĭm hrơi rĭm mông lĕ. Yơh lĕ, yơh lĕ. Tơlơi anŭn. Snăn drei hmư̆ lĕ jih jang tơlơi anŭn Yuăn klin lač. Sĕ ih lač mrâo anai, ñu lač jing ñu dưi hŏng Mi hŏng Prăng anai. Lah. Ƀiădah ñu dưi lĕ hŏng Mi, dưi lĕ hŏng Prăng, ƀiădah sĕ ngă kơ kuñ kơ ƀuh ñu huĭ hrơi anai. Lah. Ñu lač kơ kuñ pirat. Lĕ anai kơ mŭt mơ̆ ñu huĭ. Lah. Ñu dưi lĕ yơh hŏng Mi hŏng Prăng. Ƀing phung anŭn yơh dŏ ñu huĭ lĕ. Lah. Hao kăn hmâo, tuang kăn hmâo anŭn, snăn lah. Čang mă ih kuñ, čang mă ih mŭt, čang mă dŏ ih niên ih ya. Plơi wĭt ană ƀôn sang anai. Anai ñu plơi wĭt anai ñu huĭ lĕ. Lah hrăm plư mơnuih dŏ jưh đăp. Anŭn, anŭn drei ƀuh jing ñu huĭ kơ drei lĕ jing. Lah. Si mơ̆ huĭ ôh, tơm dŏ ñu ngă drei ur nao grăp mĭt mông. Drei hưn, drei hưn hơ phung drei či ƀar báo cáo ĭt kơ Liên Hợp Quốc anai. Yơh, yơh. Čang arăng iĕp ksiêm, čang arăng kơtui dlăng, čang arăng msĕ si nao mă bruă, laih anŭn iĕp klei anŭn, laih anŭn suôt đuaĭ ñu mơ̆ng ala. Yơh lah. Mơ̆ng čang. Suôt đuaĭ ñu yơh. Boh ñu huĭ ƀuh yơh. Yơh lah. Snăn yơh jih jang klei dŏ msĕ si ñu ngă anŭn drei ƀuh, dŏ klei djŏ drei anŭn lĕ, ñu mă kơ ñu. Yơh lah. Dŏ klei soh ñu anŭn lĕ tuh kơ drei. Tuh kơ ta. Drei jing pirat. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Ih năng drei pirat, drei nao djiê ñu tơ Hà Nội dih. Ta kơ ngă sang krư̆, drei nao mă lŏn ñu tơ Hà Nội dih. Drei ngă sang krư̆ tơ Hà Nội, krư̆ ñu lu, yơh, drei pirat. Lah. Ƀing anai čar drei, lŏn drei, yơh lah, anôk drei, drei mơ̆ hmâo ngă kơ pô hlơi ôh. Yơh lah. Tơdah drei ngă năng mơ̆, jing ñu pia Yuăn lač quyền tự vệ chính đáng. Lah. Ơi Adai ăt ñu lač mơ̆ dŏ anŭn. Yơh, yơh. Jing arăng nao bi mdjiê ih, arăng nao ngă jhat kơ ih, ih hmâo klei lŏ wĭt lač. Yơh lah. Ih bi mdjiê ñu, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anŭn mơ̆ hmâo soh ôh. Ƀiădah Yuăn klin lač drei pirat. Ƀiădah ƀơi aduôn ai Liên Hiệp Quốc kơ Mi Prăng arăng mă lač ôh. Yơh lah. Diih dua djuai ana arăng lač. Anŭn msĕ snăn. Snăn kâo tuôm lač leh dŏ anai, jing dơ̆ng mơ̆ng phŭn tuh hao. Yơh, yơh. Ya ngă kâo lač hlâo leh, dŏ anai mơ̆ djŏ pirat ôh. Dua blư̆, hruê 22 mlan 6, hŏng hruê 24 mlan 7 thŭn 2023. Snăn yơh mơ̆ djŏ pirat ôh. Jing hăng đei Yuăn klin tŭ juă ih lăng yơh. Tơdah ih ngă sang mă ih teh čuk hĭ sang ih. Lah. Tơdah ih ngă hma mă krư̆ hĭ sĕ amĭ ama ƀu yơh lŏ. Yơh lah. Lu prăk dơ̆ng mơ̆ mă hlŏng. Yơh lah. Dŭm 90 triệu hĭ prăk. Trăm mấy? Trăm mấy ih? 200 yơh. 200 yơh ih. Lĕ sĕ krư̆ prăk 200 ih mĭn lah. Lah. Leh lŏn tịch thu mơ̆ ih teh mô tô zet mă mơ̆. Lah. Ti lăn ih lŏ hơdip gơ̆m anai jơpul. Si ih thâo jing hŏng Yuăn klin ngă msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anŭn Yuăn klin anai, ih hlâo leh anŭn ih dai. Tơdah ñu mơ̆ dlưh, ñu mơ̆ rai, ñu mơ̆ mčah ôh drei. Hlŏng. Pơ ñu ngă yơh anŭn lĕ hrăm plư ană ƀôn sang anŭn wĭt, hĭ thâo wĭt lĕ ih. Dŏ krư̆ ayŏng adơi. Yơh leh. Krư̆ ƀôn sang lĕ. Yơh leh. Dŏ plư ta tơ anai lĕ čang kơ ta wĭt hĭ thâo khĭn wĭt anŭn lĕ. Yơh leh, arăng lăm lăm ih. Yơh leh. Mơ̆ phơi ƀơi ană plơi pla ƀôn sang dŏ sang krư̆. Arăng thâo ten, arăng thâo mơ̆, arăng đuaĭ wĭt hă. Yơh leh. Pơ anai dŏ mơnuih dŏ krư̆ dŭm rơbâo, dŭm rơbăn ƀơi adih leh. Leh. Msĕ snăn si hlơi pô thâo wĭt kơ ñu, hă? Hlơi thâo wĭt kơ ñu. Snăn kơ anai ñu msĕ si ñu pŏk jih sang dŏ krư̆ hlŭn ană ñu anai, lah, wĭt yơh. Leh anŭn iâu yơh, drei tơ anai wĭt yơh. Anŭn jing dŏ, anŭn gơ̆ djŏ klă drei wĭt, jing ñu pŏk, leh lăn ala djuh drei ñu lŏ wĭt kơ drei mơ̆, lah, wĭt yơh. Pơ anai gơ̆ mơnuih sang war, dŏ sang war mơ̆. Lah. Leh anŭn kâo ngă prŏng, kâo ngă prŏng chính quyền đây, chính quyền đây, anŭn dŏ ngă luar gơ̆ đôč, lah, ñu ñin gơ̆ đôč. Lah. Ih ƀuh yơh. Ñu anŭn gơ̆ ka truh mông ôh, truh mông sĕ ƀing iâu mơ̆ gơ̆. Yơh lah. Mặt trận giải phóng miền Nam, Việt Nam, Bắc hai, yang ih hô. Chí Minh ƀing anŭn. Ƀĕ lah ka djai Yuan ba bông lŏ. Ka djai ôh Yuan ba bông yơh, snăn mơ̆ gơ̆. Mă rơlan lăm anai, leh lương anai anai, ih thu ih ban anai, pă thiếp anai, snăn ai gơ̆. Ih Luăn Ƀuôn Dap, ih Tuăn Ƀuôn Dap, ih Thông anai, lu yơh tơ ñu. Mơ̆ bruă ôh, ƀu ñin gơ̆ Yuan mơ̆ rông ôh lah, kơ lăng wĕ. Snăn yơh jih jang klei anŭn drei ƀuh. Hruê anai, jing tar ala čar, jing rŏng lăn ƀuh jih kơ klei Yuăn klin tŭ juă drei deh. Leh anŭn ih pul điêt prŏng ih mơ̆ng wang miêt wa khua mduôn drei ti čar Mi, čar Canada. Hruê anai, ur lu mơ̆. Snăn yơh, drei ƀuh ƀrư̆ ƀrư̆ kơ jih jang klei Yuăn klin ngă. Hruê anai dah jai, dah jai, dah jai. Ñu ngă ƀiădah jih klei ñu ngă jing mơ̆ mâo hơgăm ôh. Snăn yơh jih klei mâo hơgăm arăng srăng mkra, ih ƀuh yơh, arăng srăng êmuh wĭt ñu. Snăn yơh ih hlâo adih Yuăn klin ñu dlưh rai. Yuăn klin ñu mčah mtuh. Yua ñu ngă jih kơ klei ñu ngă anŭn jing arăng ƀuh jih leh yơh. Djŏ hnơ̆ng ñu msĕ si ñu pia dŏ vòng tua ñu anŭn dŏ. Dŏ ƀô̆ ih mơ̆ ƀơi čin lah, mnah djŏ tua ñu mtuh ñu dih. Giăm anai 2-3 met ñu mơ̆ mtuh. Djŏ tua ñu jih tua ñu mtuh snăn mơ̆ anai. Yuăn klin ktư̆ juă, Yuăn klin ngă jhat ƀai, Yuăn klin Dŏ bi răm bi rai djuai ania Dega drơi. Tơlơi đaŏ drơi, tơlơi đaŏ anŭn krư̆ hĭ 13 thŭn sĕ krĕč ƀun yă anai. Laih anŭn nai blang 6 thŭn krah. Laih anŭn Y Pum Ƀun Yă, ƀôn Kơmiên xã Ea Drông 14 thŭn kơyua đaŏ Ơi Adai. Bơ khua pơtô si thâo hmâo tơlơi soh, khua pơtô jing soh. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh drơi ƀuh dŏ Yuan klin. Blư̆ blĕč đĕč dar. Laih anŭn, si ngă ih gao tơ anŭn lĕ mơ̆ng 8 tháng 3 ƀing djai hĭ ƀing mơ̆ng yă gơ̆. Lah. Snăn yơh drơi ƀuh ih mŭt snăk. Snăn jih jang tơlơi anŭn hrơi anai găp djuai jơpul ah. Hmei dŏ ur grăp hrơi, grăp hrơi čang kơ quốc tế arăng biết đến. Yơh. Čang kơ arăng mkra jih jang bruă. Ƀiă dah, pơčeng Yuan, ih lâo, yơh laih, ih lâo dêh arăng mkra, arăng lač laih bruă ih krĕč msĕ mơ̆n, mâo mâo djŏ ôh. Bản án anŭn Jing ñu krư̆ anŭn arăng mâo mâo ư ôh. Nai blang, krĕč ƀun yă, laih lu mơnuih mơkăn arăng mâo ư ôh mơsĕ. Ƀu ñu ngă sơkê, ƀu thăm ôh, tham nhũng, ƀăng trăm tỉ, ƀăng nghìn tỉ, tơl ƀu krư̆ mâo tơlơi soh anŭn. Ƀu tăng tŏ Ơi Adai lĕ mâo tơlơi soh. Ơi mĭn lah. Yơh, yơh, yơh. Snăn yơh jih jang, anŭn yơh tơlơi blư̆ blĕč tĕč dar, mơneč diñu, Yuan klin mơsĕ snăn. Snăn yơh jih tơlơi anŭn drơi abih măng, ti anăp anai arăng srăng mkra. Laih anŭn Yuan klin srăng klưh rai čang tuh, wĭt mă lŏn ala djuai drơi mơsĕ snăn. Snăn tơ anai, mông jih laih, lŏm čưm dơi, dua ayŏng adơi, ƀing bơni lač jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih.